E vwala, mo bann ser konpatriot Morisien, Morisienn ki pe get mwa a Lil Moris e enpe atraver lemond. Dokter Anish Perma, kardiolog de Langleter. Zordi nou merkredi, nou revini ek enn nouvo video. Dan sa video la, nou koz lor enn theme ki afekte touzour boukou dimoun atraver lemond, le theme kardiovaskiler touzour, se le problem de stroke. Stroke, se sa bann dimoun, an kreol, zot kapav apel li enn dimoun inn atake, ek an angle, nou apel sa enn stroke. Enn stroke, ki sa vedir? Be, ofe, avan nou konpran kifer gagn enn stroke, nou bizin konpran kouma enn dimoun so servo, kouma so brain marse ordinerman. Vedir, brain, kouma tou bann organn dan lekor, tou bann organn, li bizin gagn so supply disan. Supply disan, li koumanse atraver leker, kan leker bate, li pas dan bann arter, aorta, bann arter dan likou, ek sa disan la, sa bann arter la, zot branch off dan dimoun la so brain, lerla li supply disan dan diferan parti dimoun la so laservel. Sa se fiziolozi normal. Dan enn stroke ki arive, se ki ena enn disruption dan sa blood supply dan dimoun la so brain. E kan gagn sa disruption dan blood supply la, vedir blood supply la li interrupted akoz enn rezon ou dot, sa bout laservel ki gagn sa blood supply la, li afekte par sa lack of blood supply, ek samem ki apel sa stroke. E nou, an kreol, nou apel sa dimoun la pe gagn atak, linn atake. Li enn emergency parski kifer? Parski plis kan enn dimoun sa blood supply la li bloke, plis li atann avan li gagn medical care, medical attention, plis li kapav gagn damage to so bann brain cells ki pa pe gagn enn supply disan, e plis zot tarde, plis ena enn risk de bann damage la vinn plis an plis irreversible. Alor, li inportan ki nou kone ki bann sintom de stroke pou nou kapav recognize bann early signs of stroke e ki bizin fer. Ofe, dan klinik, kan bann dimoun vini, kan nou advise zot lor bann risk, bann sintom de stroke, li ase sinp. Ena enn akronim ki nou servi, sa apel le FAST, F-A-S-T, FAST. Ek F la, ladan, li stand for face. Ki arive kan enn dimoun gagn enn stroke, zot kapav trouve ki enn parti so figir, so face, vedir swa kote gos, swa kote drwat, li koumans vinn asimetrik. Li pa parey kouma lot kote, li gagn enn bout ki koumans desann konpare ek lot kote. Vedir si zot trouve dimoun la, li gagn asimetri dan so figir, lamwatie figir, li vinn enn lot kalite, li koumans desann, so shape inn sanze, sa li kapav enn stroke so bann first signs. Vedir F. Deziem, dimoun la kapav gagn bann, vedir dan F, se fast, se F is for face, A, deziem let, se arms, be zot kapav apel li arms or legs, be for A is called arms. Vedir dimoun la kapav gagn weakness, li kapav gagn febles dan enn kote so lebra, swa gos, swa drwat, swa li kapav gagn enn febles dan so lazanm. Ek ena fwa li kapav afekte enn lamwatie lekor la antie. Vedir lame pa pe bouze, lipie pa pe bouze. Sa li bann sintom tipik de stroke. Vedir arms. Premie se face, deziem se arms, plus or minus legs. Trwaziem se S, vedir nou fer F-A-S-T, vedir S se speech. Speech vedir dimoun la so fason li pe koze kouma ete. Kan enn dimoun gagn stroke, li kapav gagn bann sintom, kouma nou apel sa, bann slurring of the speech. Vedir dimoun la, li, kan li pe koze, li pa pe kapav form so bann mo bien. Slurring of the speech, ena fwa, zot kapav mem panse ki dimoun la inn konsom lalkol, par exanp, me actually non, li pe gagn stroke. Slurring of the speech is very common. Ek osi, zot kapav panse dimoun la, ena fwa, li kapav pe anvi dir enn zafer, me li pa pe kapav form sa bann mo la pou express li. Ena fwa, dimoun la, zot pe explik li enn zafer, li kapav pa pe konpran ditou ki zot pe dir li. Vedir li kapav ena enn problem de understanding ouswa enn problem de expressive. pou li express himself or herself, li gagn problem de expresion. Sa si li kapav enn sintom de stroke. Vedir nou koz F, A, S, ek T, dan FAST, akronim FAST, T se for time. Basically, se li emphasize linportans de letan kan zot recognize sa bann sintom la. Vedir, kouma mo dir zot, plis kan, si zot recognize ki dimoun la pe gagn problem sa so face, arms, speech, time is of the essence. Alor, lerla, zot pa bizin tarde ditou. Swa zot bizin amenn dimoun la lopital ki si zot lanbilans pe tarde, ou idealman, zot bizin telefonn enn lanbilans pou amenn dimoun la dan lopital pou gagn so bann tretman ki li bizin. An zeneral, sa se bann sintom tipik. Sa face, arm, speech la, se bann sintom tipik. Ena fwa, nou kapav gagn bann dimoun ki gagn bann problem, zis bann vision problems. Zot kapav trouve ki, kouma dir, enn kou zot vizion, zot eyesight inn disrupted. Sa se, li kapav gagn bann vision problems. Sa si li kapav bann subtle signs of a stroke, bann more minor signs of a stroke, me selman touzour li enn sign ki bizin, li bien inportan pou zot recognize. Bann eye problems, sirtou dan enn lizie an spesifik, la lizie drwat, swa lizie gos, li kapav koz par a stroke. Ena fwa, bann dimoun kapav gagn enn headache. Headache osi, li enn de bann sintom de stroke. Less common, me li enn sintom ki recognize. Ok? Vedir, typical symptoms, sa se bann face, arm, speech la, me ena bann minor symptoms ki zot osi kapav bizin kone, just in case. Kifer gagn stroke, vedir sa blokaz dan blood supply la, se akoz ena laplipar dimoun ki gagn stroke, zot gagn sa, apel sa akoz bann ischemic stroke. Ischemic stroke vedir ena enn blokaz dan the blood supply, swa ena enn kayo disan ki sorti depi dan zot arter dan likou, inn al blok enn arter dan zot laservel, ouswa kayo disan la inn sorti depi dan leker, inn al dan laservel. Sa si nou ena. Me kot li bloke la, sa mem apel sa enn ischemic stroke. Sa se laplipar bann fason stroke, laplipar stroke se ischemic. Ena enn small proportion de bann stroke, apel sa bann hemorrhagic stroke. Hemorrhagic stroke vedir olie gagn enn blokaz dan supply disan la, blood supply la mem, li kapav, sa blood vessel la mem, li kapav eklate, ek sa li koz enn bleed dan so brain. Alor, li gagn stroke pa akoz blood supply la inn bloke as such, me akoz li gagn enn bleed in the brain. Apel sa enn hemorrhagic stroke. Bann hemorrhagic stroke, ordinerman, kan gagne, dimoun la gagn bann severe headaches as the predominant symptom, konpare ek bann lezot sintom ki mo'nn dir zot la, ki plito nou trouv sa dan bann ischemic stroke. Kifer enn dimoun gagn stroke? Bann risk factors for stroke are touzour bann zafer kouma age, vedir kan enn dimoun plis so laz li ogmante, so bann risk factors for stroke, so risk of a stroke increases with age. Si enn dimoun ena bann problem kouma tansion, diabet, kolesterol, ek osi si li ena enn problem kouma enn pulse iregilie, kouma mo dir zot, ena enn kondision ki apel la fibrilasion auricular, atrial fibrillation. Sa ki nou kone, se ki kan dimoun ena sa problem la, zot risk de stroke li ogmante par apepre senk fwa. Ok, vedir, sa se bann risk factors for stroke. Ena fwa, dan bann very rare cases, nou kapav mem gagn bann stroke dan bann pasian ki bien zenn, ek sa li enn lot topic in itself, parski sa li require boukou expertiz. Kouma zot kapav diminie zot risk of stroke? Me touzour bann regular advice li apply, parey, par exanp, zot bizin keep active kote exersis regular. Si zot fime, aret fime. Si zot ena problem tansion, zot bizin make sure ki zot tansion li under control, within the ranges. Si li pa pe kapav kontrole, bizin azout medikaman, bizin fer li. Ek osi kote diet, kolesterol e tou, bizin kontrole. Si zot diabetik, li bien inportan ki diabet la li under control. Lot zafer ki stroke ki mo ti bizin azoute, se mo ti koz lor ischemic stroke ek hemorrhagic stroke, sa de la. Ena enn fenomenn ki apel le mini stroke. Sa mem apel sa transient ischemic attack. Mini stroke, se koumsi zot kapav pans li kom enn threatened stroke. Vedir dimoun la, li kapav gagn sa bann sintom de figir, arm, speech la, me selman sintom la, li kapav last 1 er tan, 2 er tan, apre li resolve konpletman. Me si mem dimoun la inn gagn sa bann sintom la e so bann sintom inn resolve, li still enn warning sign ki li kapav gagn enn stroke in the next day, same day, next day, in the next few days. Alor, si mem dimoun la gagn sa bann sintom la ek sintom la li resolve, zot still bizin al get enn medsin bien, bien vit pou make sure ki so scan inn fer, make sure ki li pena okenn problem. Ki le tretman de stroke? Le tretman de stroke, li depan lor the type of stroke, basically. Vedir, kan zot pou apel enn anbilans ouswa zot amenn dimoun la lopital, premie zafer, bizin fer enn assessment, gete si so bann sintom li compatible with a stroke dan so examination, ek lerla bizin fer bann scan, ordinerman fer enn CT scan, CT scan of the head, pou make sure ki pena okenn segnman dan latet, bann hemorrhage. Lerla zot pou donn bann medikaman. Si ena enn ischemic stroke, zot kapav donn bann medikaman pou kas sa kayo disan la, apel sa thrombolysis, sa li posib. Ena bann lezot tretman pli spesifik ki kapav fer ankor. Si stroke la se akoz enn segnman dan latet, par exanp, enn hemorrhagic stroke ki mo ti dir zot, lerla kapav bizin fer bann neurosurgery si appropriate. Alor, kouma zot trouve, stroke, li enn kondision ki ena fwa li under-recognized, me selman li inportan ki bann dimoun konn bann warning signs of a stroke, setadir face, bann problem dan figir, enn kote figir inn bese, weakness dan enn kote figir, arms, weakness dan lame, lazanm, lebra, speech, dimoun la so pa pe kapav koze bien, li ena slurred speech. Ek inportan se remember T, time. Vedir, kouma zot recognize sa trwa sintom la, li enn emergency as far as ou concern, ou bizin amenn dimoun la lopital pou fer bann tes. Ek lerla, tretman la, li depan lor the type of stroke ki dimoun la pe gagne. Eski nou pou donn li medikaman pou kas kayo disan, ouswa si ena segnman, bizin gete si li enn candidate pou enn operasion pou aret enn segnman dan so brain. Me vwala, sa mo trouve se enn topik ki inportan, ek mo espere ki zot find sa video la useful. Si zot find li useful, like, share, follow Healthy Mauritius, ek touzour avoy mwa comments, questions, si zot ena, ek mo pou sey reponn zot. Ek nou revini avek bann nouvo video, à bientôt. Take care.